Assalamualaikum, Mang. Beli, Mang, yo. Siap. Biasa ya. Oke, siap. Ih. Bubur sumsum. Baru keluar, Mang. Orang segera ada borangan. Biasanya isuk teh borangan tadi mah. Jam lohor belanya duhur. Heeh. Air perlu tadi teh. Heeh. Biasanya isuk keluarnya teh. Sampai jam seberapa ya, Mang? Sekarang sampai jam 5 atau jam genap tergantung seep nak. Hmm. Sering lama berlan jam genap namanya. Genap lah kalau jam Genap ya. 5.000 banyak pisan, Mang, ya. Masya Allah. Kebak. Kebek. Wah. Orang Cirebon mah kebak. Kebak. Kebek emang ya. Waduh. Ya. Makasih ya, Mang, ya. Ya sama-sama.